Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Heri Koswara MA, anggota Komisi 5 DPRD Provinsi Jawa Barat, mengimbau kepada seluruh warga Kota Bekasi untuk menyaksikan channel Rakadu 17 dalam program Bercanda Cerdas dengan Aki Maja dan Bang Sada. Program ini di samping merupakan hiburan untuk warga Kota Bekasi, juga mengandung edukasi dan nilai-nilai pendidikan. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, warung kita kalau lewat Kalimalang dari warung Kincan Angka Prisdo, wah itu gedung tinggi-tinggi banget, sampai nyundul langit. Wah, lah itu paku bumi sampai dipukul belentang, belentang, berisik, dan ganggu gua tidur. Wah, emang sialan tuh si Koper. Kagak boleh lihat tanah kosong, main bangun-bangun aja. Si Koper bukan si Koper, Mang. Terus apa? Developer. Iya, itu mas, gua begitu. Kalau kagak boleh lihat tanah kosong, lah gue yang kagak bakal gua jual nih. Lah gua punya sertifikat atu-atunya lah, gua mau jual. Ntar gua mau tinggal di mana? Nih, Mang, dengerin saya ya. Sawah baba saya juga udah kena, Mang. Wah, terus? Lah iya, udah diukur, dipatokin. Lah, kan udah kena panjernya, Mang. Oh. Tapi itu bagus, Mang. Lah, bagus di mana? Pembangunan sebuah infrastruktur. Nah, kan kalau kayak gitu kan menandakan sebuah kota metropolitan. Oh gitu. Lah kan enak kita, Mang. Dapat duit banyak. Lah, ya. Baba saya udah ke dealer. Oh, beli mobil? Bukan, tas undangan. Lah beli mobil lah, Mang. Udah, Mang, jual aja tuh tanah sama kebun. Lu ya kagak tahu nih sejarahnya kampung gua nih. Apaan? Wah, sejarah kampung gua dulunya ini. Wah, lah, ini aja kan ada bangun-bangunan yang masih ada Gedung Juang di Tambun. Itu sejarah tuh, jangan lu lupain. Terus apaan lagi, Mang, yang kagak ada? Nah, itu tuh di Pondok Gede. Dulu tuh sejarahnya di Pondok Gede tuh ada gedung Belanda. Lah, sekarang udah jadi mall. Oh gitu. Lah iya, dulu gua di situ tuh ngangon kebo, main layangan, main kleci. Kadang-kadang gua nyari biji karet aja di situ. Ya elah, Mang, jadi biji karet lagi dipikirin. Nih, Mang, duit, Mang, duit. Ini kita mau gusuran, bahannya banyak. Ini mau kagak nih dijual? Gua ya kagak bakal mau jual tanah, makanya nih sertifikat tanah gua pegangin daripada hilang. Ya lah, Mang, harganya mahal, Mang, 5 kali lipat, jadi miliarder bisa. Bodoh amat mau miliarder kayak apa, kayak mau 20 lipat, 100 lipat, gua kagak bakal jual. Lagian lu bisa banget lu ngasut-ngasut gua lu. Udah suruh pergi lu. Tak dulu, Mang, sabar. Lah, Mamang kalau udah banyak duit nih, Mang, jadi miliarder, orang kaya. Lah bisa, Mang, nikah lagi sama perawan. Lah, emang masih laku gua sama perawan? Lah bisa, Mang, duit mah banyak, bebas. Gimana? Oh, enggak. Gua kukuh, gua kagak bakal jual. Lu mau kata ngomong apa, gua nggak bakal gua jual. Udah langsung pergi lo. Biasaan banget lo. Lempar lo gitu. Udah sana. Nih, Mang, bentar ya. Kalau Mamang berubah pikiran, rumah saya aja ya. Bocah, bisa ngasut gua doang lu. Udah, gua lah pakai gua suruh jual tanah. Lu senang banget kali kalau gua keblangsak ya. Tanah. Itu lagi skoper, ntar kalau ada gua banting-banting lagi, belak-belanger. Mana gua jauh banget lagi nih. Tuh. Ah, ilalah keponakan. Kapan nyenengin gua? Dikit-dikit dia datang bikin puyeng, dikit-dikit dia datang bikin puyeng. Orang datang mari bawa apa kek? Ini segala bikin gua marah. Apa lagi? Ngapa sih lu ngecom aja? Kayak nenek-nenek kagak nyiri. Ini ya bukan masalah kurang siri atau ngecom. Nah terus? Lah saya disuruh kawin sama perawan. Lu disuruh kawin lagi? Iya, sama perawan. Nah terus? Lu saya nggak mau. Wah elah Sada, lu bodoh banget tuh kalau gitu. Kenapa lu nolak emangnya? Buset, Ki Akinya kagak tahu kali ya. Ki, nih tadi dia nyuruh saya kawin sama perawan. Nah terus? Nah, cuman kan saya disuruh jual tanah. Lu coba itu. Jual tanah? Wah, mau jual tanah buat modal kawin? Nah itu dia. Oh. Kan bikin keblangsak. Ponakan macam apa itu? Ponakan lu. Lah, itu ngomong-ngomong Mbak, maaf, mau minta Sumbangan buat 17-an. Wah, 17-an pala lu peyang apa? Lah, terus buat apa itu? Ini juga sama, ini girik nih. Ini girik gua. Gua bawa-bawa, gua simpen. Oh, mau dijual? Bukan dijual. Tanah gua sama sawah gua kena gusuran proyek. Makanya gua bawa nih, takut dijual. Ini kini permasalahannya nih. Lah kok jadi sama gitu ya? Ini makanya tadi tuh keponakan saya, dia ngerihitin nih tanah disuruh dijual. Katanya mau bikin mall ini segala macem. Jangan sampai dijual ya Sada. Kagak lucu banget nih ya. Kalau kita orang pribumi sini sampai ngontrak di kampung sendiri. Nah itu. Makanya gua agak jual gua juga. Nah kalau tanah lu sampai lu jual yang batian sama kebun gua kagak anggap temen dah lu pokoknya. Ki, ini tanah warisan, tanah peninggalan orang tua. Gua setuju. Pokoknya sampai kapanpun jangan kita jual. Karena apa? Kalau kita jual, anak cucu kita kehilangan sejarahnya. Gitu kan? Permasalahannya itu, Ki. Iya benar. Makanya jangan dijual. Enggak, saya nggak bakal jual. Mau dikata eneng-enengin itu duit 2 ember, 3 ember, 4 ember, nggak bakal saya jual. Mendingan enak di sini, Ki, nih. Udah adem, pohon capi ada, pohon rambutan. Nah, aki-aki mau kan tinggal metik, ya kan? Nah, itu dia persoalan Sada. Kadang-kadang nih, pembangunan proyek tidak memperhatikan lingkungan sekitar. Dia mau bangun-bangun aja. Masyarakat sekitarnya nggak dipikirin tuh. Nah, itu tahu. Gimana, Din, motor baru gua? Keren kan? Buset, cakep banget ini. Gede banget lagi. Buset dah, jadi pengen gue ini. Nah, iyalah. Ngiri kan lu? Ngiri banget gue mah. Nah, iya, udah sono beli. Tadi udah sih gue bilang, si Simun udah gue suruh ke rumah. Lah terus gimana? Taunya bocahnya belum balik-balik lagi nih. Lah lumayan, Din, duit gusuran kan gede. Lah iya, makanya itu gue pengen banget ninja ini. Aduh, pengen lu ya? Iya. Kalah ntar ini mama ninja gue. Ya udah mana buktiin lah. Gampang ah. Woi. Woi. Dia nih bocahnya nih. Ah, ditunggu-tunggu. Motor baru itu. Oh iya dong. Cakep banget. Lagu dia. Habis kena gusuran, banyak duit. Beli. Nah, ini ngomong-ngomong gusuran. Lu udah ngomong lu sama babi gua tadi? Jadi gini, Din. Gua udah ngomong sama bapak lu. Udah gua rayu, kagak kena juga. Padahal gua udah keren banget gini nih, udah kayak developer. Buset deh. Udah Min ya. Apa? Sampai gua tawarin perawan agak mau. Baba lu gimana sih? Ora banget. Kaki mau belagu banget. Udah Din, mending lu bujuk baba lu no. Biar beli motor. Mana ya? Lu samperin aja, samperin. Lah kata pengen ninja lu. Iya, emang pengen ninja gua, cuman ngeri banget gua sama Aki. Ya, lah udah tenang mah. Lah kita bertiga samperin. Simun nih. Simun aja udah beli mobil dia. Udah beli mobil lu, Mun? Udah dong, udah. Lu apa ya Allah masih aja jalan kaki. Lihat apa lihat nih gua keren begini, ini kok gak punya mobil. Buset, buta kali. Lu sekalian aja juga peda keronjongan no. Wah, gak boleh kalah, gak boleh kalah. Bujuk baba lu ya. Gak boleh kalah gua nih, harus beli ini mah. Yaudah ya, bujuk baba lu ya. Yuk, kita bertiga ya ke sono. Yaudah, ayo. Kali ini babi gua takut kalau kita bertiga, ya kan? Iya, oke. Ayo berangkat. Motor lu tinggal? Lah, tinggal lah. Lah kalau hilang? Nah, tinggal beli lagi, men. Nih, kuncinya nih, Gua taruh gua mas aja, men. Banyak duit, men. Tinggal beli. Lah, gua cuma di gusuran aja lu. Bagian gua mah kalau hilang ikhlas gua mah tinggal beli lagi. Pokoknya dah, tanah gua nih tetap gua agak jual. Gua setuju, Ki. Nah, kalau begitu lu gua anggap temen tuh. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, lagi nih? Ini nih, bocah biang keladinya nih yang ngerihitin pengen jual tanah baik. Nih orangnya nih. Nah, gua kasih tau lu ya. Lu kan masih pada sekolah nih? Masih. Masih pada kuliah ya? Masih. Sekolah dan kuliah yang benar. Setelah lulus, lu kerja. Cari duit yang banyak. Kemudian apa? Lu beli tanah. Jadi tuh, jangan mikirin jual tanah. Ah, kelamaan udah, Mang. Jual itu tanah nih si Udin nih. Jual, Mang. Be motor ninja katanya. Jual, Be, udah jual tanah, Be. Audin mau motor ninja. Kayak dia anak langit, no. Buset deh, anak lu itu. Langit setan. In. Lu ya jangan pakai minta motor. Gua kepret juga beli itu motor. Lagian dikit-dikit motor, dikit-dikit motor. Lah kan Udin pengen kayak si Samin nih, Mang. Iya, Mang. Motor saya keren, Mang. Udin pengen. Rayu, Din. Gua dukung lu. Mantep nggak tuh? Kagak, nggak bakal gua jual. Dengerin. Kerja dulu yang benar. Kalau lu udah kerja, lu bisa jadi menteri, bisa jadi presiden, duit banyak. Jangankan cuman motor. Dunia juga bisa lu beli. Alah, kelamaan, Mang, kelamaan. Duit, Mang. Din. Mang, duit, lu mikirin motor masa depan lu mau jadiin apa? Lu sekolah aja yang bener. Udin mau motor, ah. Oke, gini. Besok gue beliin motor lo. Pokoknya gue janji, Din. Gue beliin motor. Mau motor apa lo? Motor ninja, Bay. Kayak anak langit. Mau kata anak langit kayak anak setan kayak, mending gue beliin motor. Asalkan jangan jual nih tanah. Gua setuju. Yang penting kita kagak jual tanah. Ya, benar. Gua setuju itu. Beli motornya yang warna merah ya, Be ya. Udah, mau warna apa kek, mau merah, biru segala macam, pasti gua beliin. Janji. Janji gua beliin. Punya motor baru. Asik. Punya motor baru kita, bro. Lu mau pada mana, Ki? Nah, itu dia. Jangan-jangan nih orang kampung pada mau depok ke proyek kayaknya nih. Waduh. Hei, pada mana lo? Hakim aja. Mana mau kemana? Itu punya anggota dewan. Karena bapak kita ACC belum, main patok-patok aja. Enak bener. Sama kalau itu kebetulan nih. Nih, gue juga Bapak Sada nih sama Simun pada mau ke dewan. Ayo, udah samperin lu. Ayo, ayo, ayo. Ayo kita nih. Cepetan, udah, masuk aja. Masuk, ayo udah pura masuk, Hargain Bang Sada, hargain Bang Sada. Gua nggak terima kalau bapak gubernur. Iya. Kan? Pak Dewan ada. Ada. Keluar. Kita warga. Pak Dewan, Pak Dewan. Panggil Pak Dewan. Suruh keluar cepetan. Kita warga kampung mau lapor tanah kita nggak mau digusur. Betul. Betul. Alah, masuk aja masuk. Masuk. Dulu, tenang. Ini lagi kita urusin. Ntar kalau ketemu Pak Dewan, kita ngomong yang benar. Alah, lama udah. Ada Pak Dewan ya, Pak? Ada Pak Dewan kan? Iya, cepet buruan. Kita udah nggak sabar nih. Jadi Bang Yamin, saya ingin Bekasi ini memiliki ruang terbuka hijau yang banyak, yang tersebar di 12 kecamatan, sehingga kota Bekasi menjadi kota yang go green, kota hijau yang sehat, segar, udaranya juga bersih, sehingga masyarakat kita menjadi masyarakat yang sehat. Betul. Di samping, saya juga ingin ingat memori zaman dulu waktu kecil, agar tumbuh-tumbuhan yang sifatnya lokal itu ada di sekitar kita. Mohon izin, Pak. Ya, Pak Nuradi. Di depan masyarakat ada demo, Pak. Mau ketemu dengan Bapak. Dengan saya? Iya, Pak. Tentang apa ya? Tentang penggusuran mana, Pak? Tanah? Iya. Oh, iya. Oke, kita lihat sekarang. Udah buruan, ayo! Itu Pak Dewan udah ada. Pak Dewan. Oh, iya. Assalamualaikum, Pak Dewan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Lah ini, Pak. Lah keponakan gua ini, Pak. Dek Maja. Lah iya, tong. Lu ternyata gini kan. Bang Sada? Iya. Nah, ini orang kita semua ini ada apa ini? Ini Pak Dewan, saya mau laporan, mau nanyain masalah tanah saya yang mau digusur ini bagaimana nih? Nah, kalau gini, Mak, gua aja yang ngomong. Ya ini kan keponakan gua, biar gua yang ngomong. Gini nih, Tong nih. Iya. Lu kan ternyata jadi anggota dewan sekarang ya. Ndek, saya kira siapa kali? Ya, tanah Ndek itu di kampung sama tanah nih warga mau digusur proyek. Dan dia kan bingung, nanya tuh sama RTPI, dia kagak tahu. Iya. Nanya sama RW Muhammad, RW Muhammad juga giling kepala. Lurah juga nggak tahu. Lah Mamang kudu nanya siapa? Kudu nanya Dewan Keamanan PBB nih. Ini deh sekarang, kan kebetulan iya. Saya ini. Betul tuh. Iya. Saya kan dipilih nih. Sekarang jadi anggota dewan. Iya, nah itu saya tahu tuh. Jadi kalau nungguin saya, jangan langsung begini. Dia harus kirim surat dulu. Berapa banyak yang datang, temanya mau ngaduin apa. Nanti kita terima di ruangan yang ber-AC. Lah, terus gue datang ke sini, salah nih gue nih? Ya nggak salah sih. Cuma karena negara kita negara hukum, Ndek dan semuanya harus ikut aturan-aturan yang ada. Lu demo kayak mau lamaran. Terus kalau udah begini nih mau digusur. Gimana urusannya? Ini Bang Samin gini. Jadi kalau kemari, kita nggak tiba-tiba langsung terima. Kan belum tentu nanti ada saya, ada teman-teman saya yang lain. Jadi buat surat dulu. Lapor aja jadinya. Lapor dulu. Nggak ribet ke polisi, sehingga nanti resmi negara kita negara hukum. Lah, lu kita nyolong pakai lapor. Enggak, tembusannya ke polisi. Nah, terus tanah kita gimana? Kita kan kebetulan nanti ada agenda reses. Apa tuh? Reses. Apa tuh reses? Jadi setiap 3 kali setahun kita nggak di kantor, kita terjun ke daerah pemilihan menemui masyarakat. Kasih alamatnya, Dek, di mana yang tanah digusur nanti saya datang. Iya, nah itu kampung kita digusur. Saya datang, nanti kumpulin warga, kita berdiskusi, berdialog di situ. Nah, di situ boleh tuh Dek adu tuh. Nah, silakan. Memang itu tempatnya. Nah, terus ini surat tanah kita bawa-bawa buat apa? Oh, nggak apa-apa. Iya, itu nanti fotokopi bisa ini. Nanti kita serahkan satu buat kita nanti. Oh, gitu? Iya. Waduh. Atau kita salah kalau gitu ya? Iya. Bukan salah, nggak sesuai dengan aturan. Dek, Mama nggak salah nggak? Cuma nggak sesuai aturan aja. Ya, malum lah. Kita mah kagak makan sekolahan. Iya. Masalah gini Pak Dewan, kalau kitanya emang gedenya di pacul, kalau Pak Dewan kan gedenya di pulpen sama di meja. Ya kan? Betul. Maklum ini bisa. Buset. Kalau gitu mah bawa ya. Kita minta maaf tuh Tong ya. Iya, iya, iya. Teman-teman ya. Makasih ini ya. Kalau gitu kita pamit ya. Iya, iya. Tolong nanti dibantu di stop gusuran ya. Iya, iya. Kita pamit ya teman-teman dulu ya. Ya. Naik apa nih? Mau apa? Ya kalau kita mah jalan udah biasa. Nah, ini ada mobil Satpol PP biar diantar. Bangsa aja biar gua. Kira kali mau ngasih amplop kita udah girang banget. Ya, assalamualaikum ya. Kita juga mau pulang, kita mau.